jangan dipukul-pukul ya. Siang-siang udah ngomel mulu. Iya, bising Lebaran aja masih ngomong orang berbising ada makanya. Ini goblok. Salah orang. Eh, salah orang. Lah, Bang. Lu sembarangan aja bang, ngomong-ngomong orang permisi ada apa kagak? Oh, di kampungnya lu, Bang. Kampung orang udah kuping lu. Buset, gua dikata bodoh. Baik, Bang, kalau emang ini kampungan orang, saya belum kata gua ucapin dulu assalamualaikum. Eh bang, waalaikumsalam sampang simping. Eh, kamu udah datang sampai. Siapa ini yang di samping? Eh, ini rombongan tamu baru pada sampai. Oh, jadi ini rombongan tamu baru pada sampai? Lah, rombongan tamu lu pikir rombongan apaan nih? Gua kata kali rombongan apaan kali? Lah, lu rombongan apa? Eh, bukan apa-apa bang. Emang apa? Sebab juragan gua lagi ada acara. Oh, juragan lu ada acara? Lah emang juga? Eh, gua pikir rame-rame mau ngapain tadi? Buset, lu kagak lihat apa ini udah ganteng-ganteng banget? Oh, begitu? Lah emang juga? Ya. Bukan apa-apa bang. Ya, terus? Tamu yang lagi ditungguin sama juragan gua, tamu terhormat, tamu teristimewa. Lah, gua? Siapa? Tamu terhormat, tamu teristimewa yang ditunggu-tunggu sama juragan lu. Buset, gua digambarin lagi aja. Lah, udah makan gua. Lu tamu terhormat, tamu teristimewa. Gila, lu belibet banget mulut lu. Lu tamu terhormat? Iya. Eh bang, model kayak lu, bukan tamu terhormat. Terus? Tamu terlaknat. Loh, gua kayak dendam dia nih. Udah kiri kanan. Oh, sembarangan kalau ngomong lu. Siapa emang? Lah gua ini tamu terhormat, tamu teristimewa. Siapa? Ini juragan gua. Wah, boleh Juragan. jadi kalau juragan rumah. Lah, gua kata juga apa nih? Lah emang juga? Lah, Lah tapi iya. bukan apa-apa bang. Apa kali? Gua pengen tahu tujuan lu datang kemari mau ngapain. Emang lu belum dikasih tahu sama juragan Belum lu? dikasih tahu gua ini. Lu ngapain diri di sini? Tadi gua mindo, lu kagak ngeliat gua mindo di sono. Bulat. Baik bang, kalau emang lu belum dikasih tahu sama juragan lu bang. Iya. Lu dengerin baik-baik bang. Iya. Ke pasar beli kemiri, ada anduk di atas talenan. Nah, terus? Kagak bakalan nih juragan gua bang tadi datang kemari. Kalau bukan lantaran duduk di atas pelaminan. Oh, jadi begitu. Lah emangnya mau ngapain mau gua baca tahlil gua? Jadi lu lantaran duduk di atas pelaminan. Lah di atas pelaminan lu pikir apaan? Ada pantunnya. Oh iya. Iya. Gua pengen dengar pengen tahu apa. Eh tadi beli anduk di atas talenan. Iya. Makan payah jangan ambil biji-bijinya. Oh, udah. Lah kalau lantaran duduk di atas pelaminan. Ya. Lah, ntar dulu ya, lu liatin dulu nih, ini ada jagoannya. Oh, gitu? Lah, emang juga. Busut deh. Ada sebab akibatnya. Ada sebab akibatnya, ada jagoannya. Oh gitu. Lah, emang juga. Jadi bang jagoan mali. Nih juragan gua bang Yoga tuh dia di kampungnya guru. Oh, guru silat. Prosodan. TK dong berarti. Lah sebenarnya kalau timbang jagoan-jagoannya tenang aja nih. Mana? Bang Yoga itu dari lantaran Semarang tuh udah siapin centeng-centeng. Oh, udah disiapin. Wah. Mana dia gua pengen tahu. Maju bang. Eh salah. Habis di sini sih dia nih. Mana dia, Bang? Tenang gua ituin. Mana sih dia? Ini. Enak emang numpang gampangnya mah enak. Gua lagi nungguin ya di situ ini. Ini bang, ini jawara juragan gua. Jawara lu? Iya. Eh sekarang begini aja, Bang. Apa kali? Di langit ada bintang masa golok yang ada karatnya. Terus? Lu pasang kuping terang-terang lu dengerin ada persyaratannya. Oh begitu. Lah, emang juga. Duduk di atas pelaminan kudu ada Ada persyaratan. persyaratannya, Bang. Gua pengen denger, pengen tahu apa persyaratannya. Oh, jadi lu mau Baca. tahu? Iya. Paling enak membeli baju ada udang di balik batu. Terus? Nah, kalau emang lu maksa masih mau maju nih, lu liatin dulu gua punya palang pintu. Timbang palang pintu gua katakan di juragan gua dia guru nih. Oh, begitu. Hah? Sekarang jawaranya mana? Nih gua bawain. Maju Tom. Gua lu kan iya enak aja. Maju. Takut amat tahun begini. Lah hidup. Apa? Buat apa dibayar sama juragan gua ini? Wah, belum sampai ke gua. Eh ini belum dibagi. Ini maju dong. Apaan kata dia? Tuh, ada main palang pintunya. Kira-kira berani kagak? Lah emangannya? Oh, lu berani? Tolol lu. Bayar belum bangun di rumah aja. Lah iya, berani kagak? Oh gitu. Keluarin toh. Waduh. Waduh. Orang sakti gimana nih jawara gua? Eh, Ini jawara gua di perutnya 10 jahitan. Kena golok ya? Khusus buntu. Buset deh. Tenang gua bagusin. Ini jawara gua nih, dia punya guru Iya. Salim sama Oh, dia. ilmunya tinggi dia. Bukan lantaran dia abangnya, gurunya adiknya. Oh, buset. Lah iya bener. Itu. Buset. Lah gua udah nurunin yang tua nih. Lalu jangan kabur lu. Eh, lah gua udah nurunin ke yang kambing kupang no. Dan diturunin yang gini. Tuh, lihat bijinya nih. Buset, gua coba lihat. Bang, gula nih, gula Jawa mentek-tek kayak penet. Gua beli, gua ketawa, muka lu kayak ketek monyet. Buset. Lah gua jadi, lah gua jadi dikatain nih. Lah yang ngatain siapa? Buset. Nih. Sudah lu, Nih, begitu. Bang, lu mau tahu nih? Ya, gua baca. Lihat, Mari tahu. Oh, tuh. Buset, nih. Oh. But, heh. But. Waduh, awas balonnya pecah, awas tuh, balonnya terkena. Kagak ada sawer tapi ini. Tuh, udah toh, jangan banyak-banyak. Jangan lama-lama, ntar baterainya habis. Gua ngecesnya semalaman soalnya. Tahu nggak? Cesanya tipe C atau tipe apa? Tipe M. Tenang, tenang ya, kalau tipe begitu. Mana dia? Lu, ada lagi nggak? Ada nih. Tenang nih kalau begitu. Ya. Nih, jawara gua. Oh itu. Tong. Jadi begini. Nah, ngapa jadi Besok. begitu? Lu jadi begitu. Lah ini ceritanya mau berlahi. Iya. Oh itu jawara. Ini jawara gua. Iya nih, gua keluarin punya gua. Habis gua dikepokin. Bayarnya nggak seberapa. Bang, makan buah-buahnya busuk, minumnya minum air gua. Lu jangan coba-coba masuk ini wilayah punya gua. Wilayah dia. Kenapa kalau kata lu makan buah-buahnya busuk, minumnya air gua? Kalau gua dilarang masuk mah terserah gua. Lah buset bekeras. Bang, ada hujan ada angin, hati-hati lu masuk angin. Kalau emang lu bener angin ini, malah lu ketuin. Pelan-pelan nyawanya mahal. Kita beli kabar. Bener-bener banget ini mahal bego. Tahu sih lu. Beda aja. Cepetan gua mau pantun ini. Iya, lu. Bang, ini apa kalau mau ngomong ujung tempat jangan ada patah. Lu jangan coba berani nol, kata leher lu jadi senjata. Bang, nggak usah banyak maju, Bang. Kelap kulit kamu dipakai dikasih minyak dia nyala terus. Mau sih? Tangan lu luas, Bang. Lu gua sama. Lu jangan beli, jangan mulai ini lagi mulai dulu. Yang punya gua, gua lihat, pegangin. Iya, gua pegangin. Buset, kan gua canggih ini. Hop. But, head, but, hop. Uduh. Hop. Dah, segitu aja. Ini Oh, kan gitu aja tuh. Bon. Ini kan gua canggung. Oh no. Eh, sialan lu. Dia punya, lu juga punya tau, kasih lu. Kasih tahu. Hop. Hep. Dut. Hop. Oh. Wes. Buset. Sawas, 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 bebe, bebe. Bye-bye dong. Yo, bye-bye yo. Yo, bye-bye yo. Agak ada yang nyawer ini guru. Belum, ntar lagi. Iya. Wes, Hop, hop. wes, wes. Aduh. Aduh, gua bukan apa-apa ini. Wes, awas, stop, main golok deh. Awas, awas, pinggiran, bebe. Dulu. Makanya kalau saya bawa pulang, tadi gua mau sendok lu. Awas, awas. Ada pinggiran dikit. Awas, kasih. Bye-bye dong, bye-bye. Bye-bye, gua bukan saya ngapain, saya golok ini. Mundur. Ya. Iya. Gua pegangin tenangnya. Awas, wes, wes, wes. Yes, fight. Singkat dong. Wes, wah, wah, wah. Singkat dong. Awas, awas. Matiin kalau bisa. Awas. Wes, wes, wes. Matiin dong. Lu ngomong mulu gua capek. Mau dibayar dong. Kagak, lalu kenapa lu tadi? Iya sih, udah banyak macam bilang. Salah mulu gua romanya. Tuh, lu lihat goloknya jadi dua. Kayaknya masih turunan dia. Kurang toh, kurang mundur toh. Terus lagi. Terus sana sampai seng-seng. Ya, sip. Bye-bye dong. Hup. Matiin. Wes, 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 wes. Awas. Wes. Tuh, Kalau gitu. gua kata juga. Tuh, mampus lu. Tuh. Mampus lu. Maju aja terus ke sana, mau kemana lu? Sono. Gua punya jawabannya satu goblok. Lalu getol banget. Karena lu tombol. Beneran, lu punya gendut? Ini. Nih, lu lihat gua punya bangun. Buset, bentar lagi tuh. Lah emang juga. Tuh. Bentar. Si Atom. Lah emang kenapa bang? Kenapa? Oh gitu? Lah gua juga berani. Lah emang apa? Ayo dulu lu yang udah. Yang udah makan lu, udah makan. Lah gimana belum makan sih? Tadi kita makan bareng. Buset. Kopi bye-bye. Kopi bye-bye. No, di sono di dapur lu nyeduh sendiri. Tuh makan jadi makannya di sono. Sono. Ya Allah. Lah kalau Lu lu ngapa jadi ngomongin pakai? Emang kehidupan bang. Aminnya pergi perginya amin johor. Dan kata lu udah sarapan bang. Sebentar lagi gua bikin gojol. Oh. Sono. Ini konyol. Sini lu. Salah mulu lu. Kotor mata lu. Lah, hijau banget mata lu. Tabok lagi tabok. Mau di mana? Ya. Tuh, daun keguguran. Apa daun dagu? Gua kata kali PC ya. Gua kata kali cepen sama gua siapa ya daun. Salah. Ya. Lah terus. Buset, mau bukan berhubung bang. Tenang. Apaan? Terus? Buset, hitungin bang. Bisa stopwatch. Emang paling enak sobiga anak kampung main kawan. Pantun. Tahu gua kata anak kampung ini gini aja, nggak kelihatan. Biar kata lu cuma bertiga sekampung melawan. Capung, budak capung. Lah jadi terus bang. Ya. Tuh, coba itu. Wah. Oh. Tuh, dilemparin tuh. Banget lu. Pegangin, pegang. Sikat dong, matiin. Buru kesian manten udah ngebet. Bang, kalau cari jagoan yang beneran nih, kita mau bang. Dan kegoseran aja di situ. Sikat dong, jatuh mulu kayak bocah baru beranjak jalan. Awas toh, boleh dia pakai wanita. Pegangin tangan gua. Biar dia paham. Nih lu lihat nih. Nih lu lihat. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, salah. Ini kunyuk. Ke tangan gua lu borok. Coba itu. Maka kali bawa jagoan yang beneran dikit apa bang? Lagi mau aja gua tuh pegangin. Udah buru. Sikat, matiin. Ajar toh. Sikat. Sikat dong. Awas, Bang, awas. Baik, kena orang baik-baik. Tolong itu. Sikat. Baik-baik. Gua juga mau. Nah itu perempuan pada mixer semua. Habis ini kita mixer nih. Sikat dong. Au, pegangin, pegangin. Tolol banget ini. Ini lagi. Puji, puji. Ya, sikat dong. Tambahin apa ini? Kita mah baru. Sikat dong. Wow. Buset deh. Tampil tuh kolom tuh. Woi. Nah, itu diteprokin kayak burung dara gua. Lu lihat nih. Oh. Ya. Bentar lagi pacar lu bembat. Coba itu. Udah nih, main lu ambil pacar nih. Bukan gua. Lalu kandangin punya pacar. Ajar toh. Nikah lagi kemarin. Udah Aku jadi curhat nih. Sikat dong, matiin. Mana gua yang malangin Ada bodoh. Lalu kenapa jadi curhat? Orang sono. Bodoh, kunyuk. Gua gorok nih. Buru. Tolongin lah, tolongin temen itu, tolongin. Tolongin tak sore selalu mau ulang tahun dia kesian. Tarik, tarik, tarik. Bang, jangan bang. Kasihan tasnya udah ulang tahun. Ini dia. Soalnya undangannya udah kesebar. Oh, Jangan, jangan. Jangan siap. oh, buset. Kalau ponakan lagi jatuh. Lah, Biarin, lah lu biarin. bukannya menang tadi. Tadi pertama menang, kedua menang. Lah lu kalah aja nganggur. Lu mau mampus didiemin aja sini. Buset, buset deh gua mesti digamparin dulu gua lawan Oh, rontok. juara lu udah jatuh nih, gue ini satu rombongan. Eh bang, sekarang begini aja terakhir bang. Oh begitu terakhir Lah, emang berdua juga. nih. Lu Banyak banget nih. Lu maju nih gua nih layarnya kalau gua tahu. Oh lu layarnya. Lah emang juga. Baik bang, kalau gitu gua tandonannya. Kemari, kemari, kan gua di sini. Ayo. Gua belum sono deh. Gua tandonannya bang. Kalau tandonannya. Makanya. Baik kalau emang begitu mah bang. Ya. Paling enak ke rumah Pojuju, Pojujunya lagi dandan. Terus? Nah, kalau lu masih maksa mau maju nih, lewatin dulu gua punya badan. Oh gua berarti harus ngeliatin badan lu. Lewatin badan gua dulu. Baik bang, kalau emang begitu bang. Apaan kalau begitu? Ya begitu. Hah? Kalau begitu apaan? Iya, begitu. Lu rontok tuh. Bang dengerin paling enak sayang-sayang keturunan kakinya patah. Nah, terus? Lu kenalin nih, gua anak Betawi kagak bakal mundur kalau selangkah. Wah begitu. Gimana mau mundur? Rame orang tuh. Wah iya. Bang satu lagi di Cikarang banyak acara, bang Ini lagi baca koran. Wah cakep. Ini hari lu banyak-banyak bicara, bentar lagi lu gua kirim ke kuburan. Mau kuburan sih? Muka lu kayak bangki. Buset muka lu kayak pacul. Eh muka lu kayak jadi ngarit. Jadi terus aja dong aja. Dan mati ini keranda gimana? Eh, sekarang begini aja bang. Ya. Kata lu tadi bang Haji baca koran. Kalau kata gua bang Iwan minta tidur. Sebelum lu ngirim gua ke kuburan, lu duluan gua bikin gua juga. Oh begitu. Nah, emang juga. Ayo bang, kalau emang lu mau bikin gua gua rukun. Lu pikir gua takut? Nih, lu lihat gua punya mainan. Lu keluarin gua kebo-kebo. Udah. Kebo kakinya tiga. Udah. Tiga. Bangsa. Buru, gimana tuh? Gua pengen lihat, pengen tahu. Hah! Gitu aja bang, jangan banyak. Oh gitu. Udah jadi. Udah jadi terus. Nanggung ini, buset. Juragan, lanjutin. Lanjutin jangan. Lanjutin. Kalau jangan jadi masuk nih. Kalau jangan kita pulang nih. Lanjutin. Tambahin juragan. Ajar, ajar. Bang lu nih. Belum. Lah jadi patah lo. Kalau lu hancurin. Hancurin, hancurin. Ya. Jangan kasih masuk nih, jangan kasih masuk. Eh, cek. Apa tuh? Eh. Apaan? Tap amat tuh. Juragan, kalah saya ini. Bagaimana? Lanjutin. Lanjutin, Mbak. Lanjutin. Nah, kalau cukup berarti kita pulang nih. Lanjutin. Ayo, Bang, kalau gitu. Kayaknya golok juragan. Nah iya udah terusin sih. Lama banget ya. Gua seneng kalau mati soalnya. Lo cepet banget, Wan. Cepet banget kemana? Gua yang main. Tuh, tuh. Nih, nyawa lu bentar lagi. Dulu nih dikit aja merah gua nih. Udah sabar, tungguin. Bentar. Set. Juragan, golok udah tadi pindah nih. Udah cepetan. Ngadu mulu. Tuh, juragan. Suruh lewatin badan lu nih. Oh. Bagus lah, bagus lah. Terima kasih lah, terima kasih. Terima kasih. Gua kagak diinjak perut, bego. Dia tuh pakai diinjak perut. Gimana bang? Juragan gua tuh. Bang, kalau gitu gua akuin kekalahan.